Die Schul domols un heit. Frierer, wie mir no in d' Schul gange sin, do war no alles leichter, net so turbulent. Heit stopfen se's voll mit unnützen Stoff, des führscht in der Schul gar manchmol zum Zoff. Des Rechne, des Schreiben, des Zeichne un Lesen is frierer für uns des Wichtigste gwesen. Ham gsunge un gfeierscht, ham basselt mit Freid, es war alles so locker in der damaligen Zeit. Un heit bei die Enkerl, do siecht mer des wohl, do is eaner Lehrplan mit Umasiestigen voll. Mir ham no kan Stress ghabt, 's war gmietlich un fein. Mer wünschet sich gern, 's kunnt heit no so sein. In gar jeder Klass war allweil a Lehrer. Heit sin's zwo un drei, die ham gar no mehrer. Religion hat uns domols gar manches Mal gschreckt. In all de Geschichten sin Drohungen gstickt. Heit lehrt mer vom liebenden, heilenden Gott, weil mer so unsern Kindern die Angst gnomme hat. Der Schulweg war schwar un oft ganz schee weit. Kan Schulbus hat's geben zur damaligen Zeit. Ham Schnee waden missen, scho in aller Frieh. Der Schnee is uns gange gar weit über d' Knie. Heit wern sie jo agholt un nobel chauffiert un gar bis zur Haustür ganz nochend higführscht. Mit Tafel un Griffe ham mir domols gschrieben, mit Schwamm wieder weggwischt un nix mehr is blieben. Dann hat's die Heftel, Tinte un Feder dazu im Unterricht geben, für Dirndl un Bua. Heit ham s' en Computer, a Tablet zum Schreiben, dann Wischen am Handy, um die Zeit zu vertreiben. Disziplin un Gehorsam waren domols verlangt, des is heit ganz anderscht, was des ubelangt. Die Hanteln verschränken, die Ohren gut spitzen, an Lehrer zulosen, ganz staad un brav sitzen. Beim Pfarrer war wichtig, die Hände schee falten, kani Fragen zu stellen un an Schnawwel zu halten. Siehst, hätt mer dann missen auf d' Scheidel hart knien, im Eck steh un mit Strafaufgab mihen. Es hat dazu aa no en Batzenstecken geben, ham Kinder oft missen ihre Hanteln hieheben. Ja, in de 70 Jahren, do hat sich viel du. Ob jetzt alles grad gut is, des schau mer uns u. Die gute alte Zeit, die hat's no nie geben. Viel besser is die, in der mer jetzt leben. Mir all ham a Zeit ghabt, von Hunger ka Spur, kan Krieg un ka Wirrnis un ka Diktatur. Mir ham des Leben gmeisterscht, so gut wie mer's kunn, ham unser Spur zochen, do liegt uns viel dru. Mir schauen jetzt gern zruck auf unser langs Leben, sin dankbar für alles, was uns gschenkt hat un geben.